Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú ham goríyum buli acá gorír. Aññí dekídde, zedún añárar general cíkka ókkol asé, kessú alem ókkol asé, itará aijjó maattú dud hádde, hé abassar mazé duniyair mazé zindigi gorér. Ala maattú dud hádde fuainde duniyair tita miça ki buzíbo? Ze maincé Allar kanunoré nobuzé, ze maincé Allar Kuranottú duré, manúic híine, híinor zodi se tuñí amolot anódde óile, ítara duniyaidarir mazé, ítara aijjó dudor bacca. Gura fuain. Gura fuain híine de asé de aijjó mannó uçé de fuain de. Zodi se Ruáingare zodi se ettefak goríyore, tonzim banaiyóre, abar notun bábe de asé de koumoré ettefak gorí, international community de asé de protection loiyóre, Arkanor mazé zaibo buli hoilé, Arkanor mazé maincóre repatriation gorí buli hoilé, Arkanot tará zaibo buli hoilé, koum ettefak óibo né? Ettefak óito nodiyum de añára, añára nodiyum de ettefak óito. Kiyá? Koumiya ettefak asé. Mistor Tungin sáb, tuñí de asé de nizor otonor de asé de right of de asé de wafes di felaiyó. Tuñí uggúa de asé de Borotaniyar de asé de sidhe loi giyó goi. Borotaniyar de asé de tuñí card dóri felaiyó. Tuñí de asé de security boni giyó goi héçiyar. Tuñí Arkanolla ham goríba buli hoilé, yián de asé de Ruáingaye keéngorí biccác zaibo? Ruáingaye biccác zaibo de honnán loi, tuáñrare age lóti rasta dahái diyat así. Ar hotó dahái diyum? Ar dahái dibálla ar mone nohoóan óigiyoi. Koum ettefak asé de íbare onorá báñibálla soódde, tuáñra barbar de asé de militaryr obizuk ano. Añáráre zulúm goijjé de tuáñr dadar itihas zodi tuáñttú táadde óile, tuáñr bafor hotá tuáñttú monot táadde óile, añáráre 1942 lóti zedún zulúm gorí aiyér, beggín Bormar military átot loiyóre Moge goijjé de. Newainga ki accíl? Newainga naki Mog accíl, naki Borma accíl, naki Ciyang accíl, naki Kecang accíl? Tuáñra fonná foijjó de manúic. Tuáñra general cíkka degree loiyó de manúic. Tuáñrar hañsé bicí sual goitté mone nohó. Toóu nizor koumolla bóli, nizor decólla bóli, nizor raitolla bóli, añára musolman hísabe añárar dórmolla bóli añáráttu de asé de mata foredde. Antóile añára matiya noó. Etókkal de asé de beggún general cíkkar uore de asé de Ruáinga am maincé etminan diyóre, etminan goríyore, biccác goríyore, añára eddúror tolat accíl de. Eddúror tolar mazé añára accíl de. Tuáñr addada faddadare, baade tuáñr egana guccí, zedín Ruáingar general cíkka ókkol MP boniyóre, montiri boniyóre parliamentot geél, tarár uore biccác rakíl de koume. Koumoré buzóinna manúic no accíl. Hodún de asé de buzdil alem ókkol accíl, yó toto. Toi tará kessú hádis ógera foriyóre muftí sáb boinné de tará. Salthi loiyé, fori loiyé. Tará honó amóli moloi ókkol noó, amóli moloi noó, amóli alem noó. Tará Allaró salthi loiyóre zindigi no guzare de, hétolla bóli aijja añáráttu sáñta hín búk gora foredde. Allaró salthi loiyóre zodi alem boinné de óile, hé maincé de asé de, endilla ottór mazé de asé de, decór de asé de, biddurhí gorí no fare. Maincóre kotol amor uzu théli di no fare. Yar jeneral cíkka adde moloi ókkol miliyóre koumoré de asé de mootor uzu thíli dódde tuáñra. Allar din duniyai Arkanottú zendilla uçí giyói, aró uçí zogói tuáñra en hoódde. Mohsin madrasa ziín kotol goríba lage, ín aró kotol gorok, asé de íno kotol goríba lok. Mani militerir obizug anon mani Arkanor mazé tura mura dui sair fañs lak asé de ín edde mari felibálla. Guli liyaré mukamuki gorí zoddiya tuáñra. Tuáñra edún de asé de fonná fori baade, tuáñrattú Arkanor mazé, Bormar mazé, Myanmar mazé hálot soille de tokka tokka hálot. Aung San zaiyóre, Aung San ottú kemota hári loiyóre, Newáinga ki goijjé de? 82r mazé kanun uggúa banail de, ibá kiyólla banail de? 88-or kanun ibá kiyólla banail de? 92-r kanun ibá banail de kiyólla? Kiyá baade zibá decór president age, híbar kanun de asé de militarittú mana forede no né? E decór kanun zibá banail ibá ki Mok accíl, naki Cíyang accíl, naki Kessang accíl, naki Borma accíl? Militarir obizug Ruáingga ókkolore buzón mani Arkan yían ekká dade asé de laráir kendro banai felon. Mani Arkan fura Myanmar de asé de laráir kendro banai felon, tuáñrar ham óiye de yían. Añára yían ar óito no diyum. Óiballa no diyum, honó international community ókkole 80-90 bosóror bútore honó ekkeda musolman somproday asé de, musolman somprodaire de asé de, engori bibinno zagar mazé engori zulum goredde. Añára honó ekkeda niyai bisar de asé de, añára tarár átottú no fai. Tarár adalotottú no fai. Tarár zehenottú no fai. Añár háiyat zeddúr óiye, héddúror mazé añí zedún musolman ókkol osóhair mazé, musolman ókkol beizzoti adde zulumor mazé, engori lol horadde. Honó Amerikaye, honó zatisongoye, honó uggúa musolman somprodaire de asé de, tará de asé de, decór rait liyaré, decór mazé cánti gorí táiballa bóli, tará honó ekkeda kessú goijjé de, añár zibonor mazé añí no dekí. Montor musolman decóttu loi diyé de dekkí. Endilla Indonesiattú zaga ekkeda Ingirasore de asé de, Yehudore loi diyé de. Añár háiyator mazé añí dekkí. Héndilla Saudanottú de asé de loi diyé de dekkí. Héndilla Iruk adde Amerika miliyóre Afrika doular sompottire de asé de tará nize de asé de kobza goríyóre baade tará háiye de dekkí de. Afrikar maincór de asé de añçíyan baade kessú nái. Fura duniyair mazé leça manúic dekíba de Afrikar mazé. Fura duniyair mazé zedún mobail wagera banaibálla, kompiutar banaibálla, cúna sañdi banaibálla, zedún ziníc ókkol lage, beggún asé de Afrika doulat. Kiyá baade Afrika doular maincór 60 ana fura duniyair mazé goni faille, Afrika doular maincór 60 ana goni faribá. Héndilla gorí háiye de. Te hé maincé zodi cíyan añárálla manúic ínor fisari duñriyóre, manúic ínor mocora loiyaré, Arkanor Ruáingaré ettefak goríyóre, Arkanor Ruáingaré decót foóñsaiba buli hoódde, yián de asé de, dudor bacca ókkole hoibó de, dudor masum bacca ókkole hoibó de. Elóm ola ókkole e hotá yián hoói no faré. Ruáingar elómdar boinno, bála hotá, onoré bicí izzot goríyóre kessú hotábattiri de asé de onor hañsé súal gorír, onorá de asé de Ruáinga koum ettefak asé de, híbaré báñiballa kucíc no goijjó, bifotor mazé bana Ruáinga foribó de no. Arkanor ateface zedún ziran ókkol asé, beggún bifotot foribó. Incáalla, héçe baade yó Mumin jamaat hoó de íbare Allaye de asé de ala doroja rakíbo. Kiyólla Allaye hoiyé de, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." Honó sonde nái. Allar Kuran ibáre zodi se biccác no gorí de óile, añára munafek boniyóre moriyum. Hétolla Allar Kuranore biccác gorí, Allah zendilla wada goijjé, Allah héndilla de asé de mumin jamaatore Allah sáaijjo goríbo. Allaye eka sári no dibo. Te buzí faijjó buli acá gorír, añár hotá de asé de Mistar Tunkin sábor hañsé foijjonto foóñsó gorí nocor goríba. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على